wetangu lombori rinsa ndiye njira injena donya toju togende paka buarati toikaranze nere twanjirane eseri tebase kobokie gara magendero takoba gombia na ncheranire toiwananire mbia mone sogo toakera chukura Governor Raki, there was no mistake in me voting for you, my brother. I voted for you. So can we talk the way Moses Wetangula said we talk? Bono. Kwa muda mrefu. Wakati wa kampeni nilikuja hapa nikatembea, tukakutana na Simba. Walikuwa kama mapacha na huyo Onyonka. Mbele ya hawa wananchi na mbele yangu na waomba, nyinyi mkipigana wale wanaumia ni hawa. Na saa zingine hawa wakubwa wananyoroshana mchana, jioni wanakunywa chai pamoja. Wewe kijana umerusha jiwe kwa sababu ya Onyonka au ya Arati, umeumiza mwenzako, jioni wako pamoja. Na waomba leo nikiwa hapa kama baba yenu, kama ndugu yenu mkubwa, mkubaliane kutembea pamoja, mfanyie wananchi kazi. Ikifika kule mbele, mabishano ya kisiasa is always there. People run even against their blood brothers. But kura ikiisha, tufanyie wananchi kazi. Nataka kuwashukuru kusimama na mimi. Mnataka hao wangwana wafanye kazi pamoja? Mama Donya, kuja hapa. Mnakubali hao wangwana wafanye kazi pamoja? Thank you. That is my little contribution to Kisii. Yes. Sisi tulikampeni hapa, tulikuwa tunazunguka tukipa. A few moments later. Mbia mano minto onarengereti esamangana be abamwisonde ritwarenge kanisa lya Onchali Speaker National Assembly musani ono mugaka tuskaine sana Moses Wetangula agacha buno mugani bweseko esachikire no mugani Onchoke achiche buno mugani bweseko guchangara ekanisa ya Catholic ya Nyamiobo tugepanga tukagenda ororo tugaitera tabaka tukaumira bishop, then after that tukagenda Nyamiobo kero tuiga Nyamiobo kunya twara kwandira na bishop agandenge akorerekana abwese tubwato muchango yo onye kunyarekana mugende muire ngora iberera ndi base kobororo kiagara weta ne speaker ye nse ya Kenya morolo onye kunyarekana liberere riri nyinge tivere rirese siasa ya gusindi base kubonga mande monguru timbwati iberera linde nandi timbwati bitina nonde. As far as in the concerned, amangana buate senkoro yane ne sumutuone na amangana gutaka kororanga gusi ya chenchirie ne gasi gende to kolekana. So ekana twai kororo to ekaranza lendo mheshimiwa Moses Wetangula kombolinga nyiwete liberera ndire usiga abono nkie kuponya kumanira mangana kiaronga mutebi bintombiro na bibiko gera to kuomana no mugabana lakini nje timbu the problem nere kombolire ndenga ndakorangeri mbwanjira nenga na mugukwanania nye kunyarekana mukwanani ende maskani yabe morole go senchira netoke eranyare mokore gasia monga ndebie njitimbu adishida gukwania gavana Simba nande buya igo no ligereri nje nanya kora masimba go sitimbu atikende ebintu tokubuna na Simba na mangana yokulenda gusi kama yawataibo mheshimiwa Moses Singa nonye tugukwana na Simba ebintu mbirororo bira outstanding ebintu mbirororo byagerire gusiga asietari gukorekana ebintu mbiro gusieri ogirichire ebintu mbiro ya byagerire nga gusibono igorigerie county yeito onya absorption yechi besi county ekere 14% bono iga county yeito tebwatie budget ontu aeta wiki ya era chinya gitari chonsi pye nyagitari si bosonge town KTRH ogende nyagitari ya Nyamache ogende nyagitari ya Keumbu ogende nyagitari kwerende ya Ibeno
amine nyagitari ya masimba ogende nyagitari ya nyamarambe ogende nyagitari ya marani ebintu mbiro bitakere birosibwe nekere nagenda na sagusa simba koboko abantu bamanya kwanza rende bitine bya gusioroji bya butambe ng'amaima tokorora simba ng'asimba bono gamugura ng'asimba amoete chibeso maete momoima tanya gotwara beso yaigo tabwati kende timbwati kende gento kera kimbwate nenkoro ya monyabanto amo nomotwe okorora ebinto bireta bauti amang'ana aro are very simple narikeire omo egabana simba lirube so namoboririe onye kabwate kerengere ring'anto twene koiwana na twanchira nengo chitore gokore gasiamo ebudget erosibwere make sure kwandire na ba MCA ali aba MCA babori amang'ana kurwe binyoro mbinto kibigenderete ato sikebu na barayi bagusigi omweshimi wosoro oyo no mongna donya oyo ninche oyo no mugaka munda ekere tware kuri ikikura twatebete tugocha tusikane tokore gasiamo na tebiri gavana simba boire na muboriri nga simba ntori kobuna kende tokorete town esa abantu bali chi investor omwana ominto ga kisimba ira abana baba MCA buna abana bamino ikaransa bakwanere batebinkyo tagete kokora na intuna ababunge torigi bali obwate mentarani abota bwati inche buno musenete gasiane no oversight egasiane nkogendera nande koyekora na tutwale handshake naye gosena tutatwale handshake ngotarande gusigo tebia abantu kire ward chibesi cyabo nirenga ko batebinde nirenga cyakire e contracting oire egasi yingo koyekora nande gasi yekere ya elije ngochande ngikaranse tokogamba n'abantu ebinyoro ngo batebi ese gasi yarakorere buya timbwati mangana igonko genda nateba chibesi cyeno nchiacha egasi yakorirwe nande bunandoche egasi ena bekorire ese takoriri nincho omuntu omutangani gokwana nebinto mbirombwate narorire ebinde likango twara libaga naye tutwara obusani obuya ngotebi ng'a kisimba ase nara ebinto mbira nareteirwe ese bakoiba chibese bondo tutagituko tumera tutagituko torora togo chiko korigienchera togokwanire onyonkare desperate maite ne chibese agonsaba